Televidente, bon nochi i un bon nochi na oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na E-News di Energia TV. Ami ta Zaid Frans i laga nos pasa pa e titularnan di awe djabièrnè dieskuater di yüni di aña 2025. Na Boneiru, John Soliano ta bira e gezaghebber nobo di Boneiru. Dokumental tokante e impakto di e herensia di sklabitut riba e bida diario. Na Hulanda, Jeroen Recruit, PvdA, Mester hasi algu ku pobresa den Karibe tambe. Den region, Reynox Calmes, lider di frakshon Trabou pa Kòrsou, tabata tin palabranan fuerte kontra Hulanda durante e reunion di IPCO. Minister Glenbert Croes lo bai atendé reunionnan importante riba tereno di energia sostenibel. Minister Luc Mercelina a duna un bista mas kla i mas detayá riba e diferente opshonnan ku tin pa yuda resolvé e krísis di energia ku tin na e pais. Esaki pues ta nos titularnan di awe. Bon momento pa nos prome korte komersial i asina nos regresá nos prome informenan. Keda ku nos. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Domo mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bèk bo bèk. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunka lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Danki pa keda ku nos. Nos ta pasa pa nos promé informenan di Boneiru. Señor John Oliano ta bira e gezaghebber nobo di Boneiru. Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen di Relashonnan den Reino i Digitalisashon a rekomend'é na Konseho di Minister pa nombramentu. Kerido pueblo boneriano, Mi ta kontentu di anunsiá ku John Saliano ta bira e gezaghebber nobo di Boneiru. De functie van gezaghebber is ontzettend belangrijk. Ik ben daarom ook heel blij dat we na een zorgvuldige sollicitatieprocedure de zoektocht naar uw gezaghebber op een goede manier kunnen afsluiten. Ik ben ervan overtuigd dat we met de heer Soliano een gezaghebber hebben gevonden die mensen met elkaar weet te verbinden. Een bestuurder die zowel de grote uitdagingen waar Bonaire de komende jaren voor staat, als de vele ambities voor het eiland onafhankelijk, integer en met veel kennis en kunde kan helpen realiseren. Ik hecht er ook aan om de heer Nolly Oleana van harte te bedanken voor zijn enorme inzet voor Bonaire als waarnemend gezaghebber. Ik ben hem zeer dankbaar voor alles wat hij voor u als bewoner en voor het eiland Bonaire heeft gedaan. Ik feliciteer u als bewoner van Bonaire met uw nieuwe gezaghebber. En ik wens de heer John Soliano hopi sabiduria i tur kos bon. Masha danki. Gobièrnu di Boneiru a organisá e konferensia di prensa seshon informativo Bon Informá. A trese dilanti puntonan importante den desaroyo di Boneiru. E kambio di e lei di impuesto di turismo a wòrdu sostené di un mayoria unánimamente den Konseho Insular. Ku e kambio aki a bin ku algun kambio den e lei, shete kambio den total, pero di kual tres lo bai na vigor promé di yüli próksimo. Anto e tres kambionan fundamental den e ordenansa ta ku nos studiantenan ta bin haña un vrijstelling, haña un eksonerashon di e impuesto di turismo. Ke men studiantenan boneriano ora di bin bek Boneiru na bin kas, nan no tin ku paga impuesto di turismo. Tambe nos yunan di tera, nos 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 hendenan ku no ta studiante, pero tambe yu di tera ta haña un tarifa redusí di dies dòler, ku ta nifiká na e momento ku nan bin bèk Boneiru, nan no tin ku paga 75 dòler pa nan drenta nan propio isla, pero ta un tarifa redusí di dies dòler pa nan por ta riba nos isla. I ademas tambe e ta un un kambio kaminda ku e impuesto pagá ta bálido pa 30 dia. Ta nifiká si nos yuiteranan òf asta turistanan bin bishitá nos, nan drenta Boneiru, nan sali bai Kòrsou, bai Aruba òf kualke un otro lugá, ora nan bin bèk, nan no tin ku bolbe paga e e impuesto di turismo. Tur e tres kambionan aki lo bai na vigor promé di yüli próksimo. I den e forma ei ta purba trese un tiki alivio pa nos yuiteranan. Nos ta hopi kontentu ku e kambionan aki a wòrdu Aprobá pa Konseho Insular. E ta un trámite ku nos a kuminsá for di algun luna pasá dor di interkambiá ku Konseho Insular tambe riba kua ta e evaluashon ku tin, kiko ta e dolónan ku tin i Konseho Insular mes a indiká e áreanan di prioridat ku nan ta rekonosé. Basá esei a trese un proposishon di kambio di ordenansa ku Konseho Insular a stipulá unánimamente. Mind you, esakinan ta kambionan tussentijds, kambionan pa awor aki. Dikon? Pasobra un revishon di e ordenansa den su totalidat Mester wòrdu tumá lugá i esaki nos ta bezig kuné, pero nos no por a laga di kita promé di trese alivio pa nos hendenan tanten ku ta hasi e revishon total aki. Dutch Caribbean Nature Alliance ta anunsiá e próksimo tayer di restorashon di ref na Boneiru. E evento aki lo trese stakeholdersnan, ekspertonan i hendenan di práktika di Karibe Hulandes i otro paisnan huntu pa promové e esfuersonan pa konservashon i restourashon di ref di koral. Project Manager di Dutch Caribbean Nature Alliance, Tineke van Bussel, ta duna mas detaye. We have a workshop coming up from Monday to Wednesday and it's all about coral reef restoration. So the main goal is to bring people together from all the six Dutch Caribbean islands and beyond to share their knowledge, their expertise, with the aim that we learn from each other, that we can work together and to improve our methods that can help restoring our coral reefs. It's very important because for the coral reefs are important for our islands, they are important for our economies, but also for the biodiversity. There are a lot of fish, coral and other species in there. And to protect them there are a lot of threats as well, both local, regional and global. And those need to be tackled, of course. But besides that, it's also important to work on restoration methods. That's one of the things we very much stimulate. And yeah, a coral reef is diverse. You have a lot of species in there. So we have people coming together talking about the corals themselves that have methods on that. Also about sea urchin restoration, for example, fish restoration. And we're also bringing in people with expertise on aquaria to see how it can land-based methods can be used. We have a lot of organizations coming here, so that's great. We have for Bonaire, it's going to be on Bonaire. So on Bonaire, the local parties are going to be Reef Renewal Foundation Bonaire and Roffa Reefs. So they do that together with Blijdorp. And we have for Curaçao, we have Carmabi coming in. They work together with Secure International and also Branch Foundation is coming. And then for Aruba, we have ScubbleBubbles and Aruba Conservation, Conservation Foundation coming. For Saba, we have, a, we have Saba Conservation Foundation. We have Stinapa from Sint Eustatius. And you also, of course, also have Stinapa on Bonaire. Sorry that I didn't mention that. And for St. Martin, we have Nature Foundation St. Martin. And then we also have from the UK, we have Coral Spawning Lab. They are mainly going to talk about aquarium and what can be used on land to scale up reef restoration methods. And we have online also MPA Connect and AGRA joining us. And they're also going to give a few sessions. Mas aleu, Project Manager di DCNA, Tineke van Bussel, ta revelá e puntonan ku e diferente organisashonnan lo elaborá durante e tayer di restorashon di ref na Boneiru. Un parti di e seshonnan lo ta disponibel grátis pa públiko via Zoom. About the different species. So, for example, MPA and AGRA are going to talk about a workshop that actually is happening this week. So they will be sharing the key outcomes on how to plan a restoration program. And we have Roffa Reefs, Carmabi, and Secure International. They're going to talk about the corals themselves, how to restore them. And they have different methods for that, so coral fragmentation, micropropagules. Then we have on the herbivore restoration, that's for Hall and Larenstein and Wageningen University. They're focusing on that. They look at herbivores. So herbivores are the plant eaters on the coral reefs. They're very important because they eat the algae that compete with the corals. So they focus on sea urchins and snails, for example. And then Roffa Reefs, together with Blijdorp, they work a lot on the fish. So also, yeah, herbivore fish that eat the algae, for example, parrotfish, on how to restore those. And then the coral spawning lab from the UK, they will talk about yeah, the land-based methods that you can use to both restore the corals, but also different grazers, for example, sea urchins. So we want to reach as many people as possible and make it also available for as many people as possible. So we're opening up some sessions public online. It's for free. People can just register on our website. There's a link for it. And then people can join online and see what the presenters have to tell. Yeah, they can see some parts. So certain presentations we make open and they can see that. They can also, it's live, so they see it live. So we will see at the end of the presentation if there's time for questions, and if not, they can send the questions to us and we will make sure it goes to the experts and that they can get the answers back to them. Well, for this workshop, I didn't tell yet, it's funded by the Ministry of Agriculture, Nature and Food Quality, LNV, and also the Postcode Lottery supports us. Blijdorp supports also financially a part, and of course it wouldn't be possible with all these organizations coming here, sharing their knowledge and expertise. And we have done a workshop 2 years ago on SEBA as well, on this topic. So from DCNA, this is the second one that we do on coral reef restoration. Everyone that's interested in this topic feel most welcome. You can register online and we hope to see you there. I televidente oyente, nos ta pasa pa un korte komersial. Ora nos regresá, mas notisia. Keda ku nos. Isa easy, esta dushi. Mi ta dal un buelta Kòrsou i Aruba tambe. Easy Air, Easy Air. Haya un vuelo pa Colombia, Medellín, Barranquilla. Easy Air, Easy Air. Ta kuné mi ta bula, ta kuné mi ta bai. Ta bula dushi, den mi tin konfiansa. Palabra ta papia, nos ta bula ku Easy Air. Pa reservashon yama 717-1900, 561-1900 òf www.flyeasyair.com òf bo agensia preferí. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra. Vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthus Straat unu pa tres, Adams Building unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Danki pa keda ku nos. Direktor di pelíkula Roland Roy Colastica a bin Boneiru pa filma un dokumental. Hóbennan a haña un plataforma pa por papia tokante e impakto di e herensia di sklabitut riba e bida diario. M'a bin Boneiru pa mi hasi un, pa mi traha un, mi ta trahando un dokumental, un tarea di Ministerio di Enseñansa, Kultura i Siensia di Hulanda, onder OCW. Kaminda ku hóbennan ta haña un plataforma pa nan papia tokante di e impakto di sklabitut, di nos herensia di sklabitut riba nan bida diario. Ta un produkshon ku mi ta hasiendo ku tur hóben di tur seis isla ku tabata ántes Antias, ku awor aki ta Dutch Caribbean, kaminda ku nos ta duna e hóbennan aki e oportunidat pa nan konta kiko realmente e Sklabitut, nos historia, nos herencia di sklabitut ta nifiká den nan bida aktual. Anto awor aki mi a kabi graba tres hóben tremendo di di Boneiru. Nos tin Jonathan Leal, nos tin Gilvian, anto nos tin Sudeska Wout. Na mart mi tabata akinan pasobra mi a duna mi ta duna training na e mbo opleiding na Boneiru. Anto na mart mi tabata aki, anto manera mas di na tur e otro islanan mi ta tene un audishon. Mi ta duna un les di drama, anto den e les di drama ei ta al na e mes momento ta un audishon, anto einan mi ta saka afó e hóbennan ku na mi pareser i na pareser di e suidadanonan mes ku ta un hende ku por representá e hóbennan. Esei ta nifiká ku mi ta hasi oudishon, pero no ta ami so ta skohe, mi ta skohe huntu ku, den e kaso aki, algun boneriano ku tabata tei huntu ku mi den e momentu ei. Nos ta buska muchanan yòn pa motibu ku por lo general ora ta trata di sklabitut bo ta tende nos. Ami tin sesenta aña, ta nos bo ta tende. Nunka bo no ta tende kiko realmente ta pasa den kabes di e hóbennan. Nunka nos no ta tende realmente kiko e hóben mes ta kon e ta eksperenshá henter e herensha di sklabitut i tur lokual ku tin di haber ku nos herensha di sklabitut rondó di dje den su mundu. E meta ta pa nos traha un dokumental ku ta bai pasa na skol i ta bai pasa na televishon tantu na Hulanda komo tur e islanan di Dutch Caribbean kaminda por fin nos ta mantende hóbennan papia tokante di kiko e herensha di sklabitut di nos herensha di sklabitut ta nifiká pa nan aworakí. Maseleu, direktor di pelíkula Señor Colastica, ta kompartí e aspektonan ku a toka di sklabitut durante e dokumental. A trata e soño i futuro di kada hóben, kon nan ta mira Boneiru en partikural relashoná ku e historia di sklabitut. Nos a toka tokante di enseñansa i esklabitut. Bo ta haña ku na enseñansa sklabitut ta haña ta haña atenshon sufisiente den enseñansa. Nos ta trata colorism ku ta trata kolor di kueru kon tin diferensha den trato di kolor di kueru. Nos a nos a trata media social media relashoná ku nos herensha di sklabitut i nos a trata tambe e E soño, e futuro di kada hoben kon nan ta mira Boneiru en partikular den e kuadro aki relashoná ku nan nos historia di herensia di sklabitut, pero e hoben mes tambe ku ta sea desendiente di esnan ku esklabisá òf desendiente di esnan ku a sklabisá kon nan ta mira nan mes futuro. Nan tabata tremendo, naturalmente kada un ku su mes nuanse, nan kada un ku nan mes eksperensia, nan kada un ku nan mes enfoke, mi tin ku bisa ku Boneiru tabata bon. Bon representá. Awor aki den e herdenkingsjaar di slavernijverleden na Hulanda nos ta prome di juli ta bai pasa un un trailer di e di e documental aki anto prome di oktober e documental aki ta entrega. Ki dia nan ta pas'é mi por bisa bo. Bo ta haña e tópiko, por ehèmpel bo ta kohe e tópiko enseñansa i sklabitut. Bo ta haña ora ku kada isla ta duna e hóben ta duna su vershon, su eksperensha, su miro riba kon enseñansa ta trata sklabitut. Ta nifiká ku e sinku episodionan di e dokumental aki no ta kada un episodio ta un pais, sino tur episodio ta tur pais huntu. Lokual ku ta kambia ta e Tópiko sentral. Mi a traha ku ku hóbennan. Mi tin ku bisa ku mi a traha ku abo komo kamarógrafo, ku ta un kamarógrafo hóben. Anto bo a sorprendé mi e manera, e dedikashon ku bo ta traha kuné. Anto un dje kosnan ku mas a impaktá ami ora ku mi mira e totalidat aki ta ku te ainda, anke ku segun mi nos a traha 30 aña largu pa kon nos ta hasi pa hasi e doló di sklabitut ménos serka nos hóbennan, Serka nos hendenan ku te ainda nos hóbennan ta kana ku lastronan di nos herensia di sklabitut. Lokual ka molestia mi, mas spera ku den e trabou ku nos a hasi di mi generashon, ku awor ki nos tin hóbennan ku no tin, ku no ta sufri bou di e influenshanan aki. Lastimamente e ta asina. E aña aki Indebon ta bolbe organisá su vakansieplan. Lo bai tin aktividatnan variá durante diferente dia, for di deporte i weganan entusiasmante Te ku aktividatnan kultural kreativo. Tin algu pa tur mucha entre seis pa 12 aña. Sportleider di Indebon, Arviana Vis i Danique Trenidad ta amplia. E aña aki atrobe nos ta bole organisá e vakansieplan ku Indebon ta organisá. Aña pasá ta ta e promé bia ku nos a organis'é i el a bai hopi bon. E tabata un éksito Tremendo. Anto e aña aki nos ta bol'e organis'é di dos bia e ori. Ya, e ta un vakansieplan kompletamente gratis, dus tur mucha ku ke partisipá por partisipá. E mayornan ta pasa na sporthal akinan na e ofisina di Indibon pa inskribí òf bo por scan e QR code riba e poster. Anto e ora bo ta haña e inschrijfformulier tambe pa bo por inskribí bo yu. I ya, den e inskribishon tambe lo tin e parti di e programa di e vakansieplan, kiko lo bai tuma lugá di ocho te ku 12 di yüli. Ya, tur e muchanan ku partisipá lo haña parti meinta un breakfast I tambe parti merdia nan ta haña kuminda kayente pa nan kome. Aktividatnan ku nos tin durante di e siman di vakansieplan lo ta, Djaluna nos tin un dia deportivo aki na Kompleho George Nicolaas mes. Djamars, mirando ku nos tin un grupo di shen mucha ku por inskribí, Nos a partiele sinkuenta den e kategoria chikitu i sinkuenta den e kategoria grandi. I pa kada kategoria lo tin aktividat pa nan edat. Djamars e ora lo tin e aktividat di baile i músika pa e grupo chikitu i paintball pa e grupo grandi. Djarason nos tin bishita kueba i boka di Onima pa e grupo chikitu i e grupo grandi lo ta na Onima na e drag pista. E pista di drag. Nos pasa e pidi di nobo? Si, menshoná atrobe di dia. Ok. Djarason nos lo tin pa e grupo chikitu bishita Cueva y Boca di Onima, anto pa e grupo grandi nan lo ta na e pista di drag unda nan lo hasi e actividad di e mini cars cu remote control. Djaweps nos tin pa e grupo chikitu mini golf y pa e grupo grandi un rugby clinic den stadion y djabierne nos lo cera e siman cu un feria y tambe weganan di awa. E parti di safety nos tin di cada categoria, e categoria chikito manera Danica a bisa ta di seis te cu ocho, esey nos tin ya actividadnan toch un tiki mas na nan edad, dus e parti di safety tambe cu nos ta mira cu ta mas mion pa nan haci y tambe e parti di mas safe pa e e edad aki haci. Anto nos tin e categoria di nuebe te cu diesun cu toch tin actividadnan cu e muchanan un tiki mas grandi por haci cu nan motori tambe pa e parti di fisica cu tur eseinan y e parti di safety pa nan por haci tijdens di e e actividad. E parti di safety souiso cada grupo lo haña dos begeleider pa ora di e actividadnan lo guia nan y tambe tira bista riba cada mucha cu participa ku e aktividatnan. Mas aleu, sportleider di Indebon Arviena i Danique ta elaborá riba e parti di transporte, alimento i orario. Indebon a skohe diferente lokashon pa hasi e aktividatnan, asina e hóbennan ta sera konosí ku nos isla. E parti di transporte tur kos Indebon lo kubri huntu ku gobièrnu, dus Indebon huntu ku gobièrnu ta organisá esaki. E muchanan ta yega for di shetor i trinta akinan dilanti di sporthal. Nos lo tin tentnan habrí ku e muchanan por sinta bou di dje. Ya e ora nan ta kome e parti meinta, breakfast. Nos lo tin pan ku juice, ku awa, ku tur eseinan. Anto despues di esei, e dianan ku nos ta bai pafó, dus ku nos no ta keda hasi aktividat akinan na sporthal òf Dilanti na e parkeerplaats. Busnan lo tei pa bai hiba e muchanan na e actividadnan. Anto ora nos caba tambe, busnan lo bin bek bin hiba e muchanan akinan na sporthal. Y mitar di unu e mayornan por pasa busca tur mucha cu a inscribi nan mes. Anto ya, mitar di unu e actividadnan ta caba pa cada mucha bai nan cas bai gosa di e vakantie. Si, esei ta sigur. Nos ta, ya, hasi tòg e programa un tiki, ya, mix pa nan sera konosí tambe un tiki ku Boneiru, ya, tin kaminda por ta sierto muchanan nunka no a bai por ta ku den nan ora liber ku nan mayornan. Un di e aktividatnan bijvoorbeeld ta bai bishitá e kueba di Onima, e parti di drek pista, e pista di drek tambe kisas tin mucha ku yunka lo a partisipá na e lokatsinan ki huntu ku nan mayornan. Dus nos ta trata tòg di hasi aktividatnan un tiki Mezcla anto pa nan sera conoci tambe cu nan isla, ya den nan vakantie, dus turista riba bo isla. Nos kier a yama danki na Gobierno di Boneiru cu ta haci esaki posibel pa nos por organisa un siman yena cu actividad pa e muchanan di Boneiru. Dus atrobe lo mi ke invita mayornan pa por fabor pasa y inscribi bosan yu pa e siman aki mirando cu Lugánan ta limitá, nos ta tuma solamente shen mucha, dus inskribí lié via di e QR code òf pasa na kantor di Indebon entre mitar i ocho pa sinkor pa asina e yu no pèrdè e chèns aki. I televidente oyente nos ta pasa awor pa nos informenan di Hulanda. Jeroen Recourt, miembro di Partij van de Arbeid, PvdA, den Eerste Kamer tabata un di e politiconan cu a participa den e reciente reunion di IPCO cu a tuma lugar na Hulanda. Segun e mandatario mester haci algo na pobresa den Caribe tambe. We hebben gesproken met mensen die het goed arm hebben, maar vooral we hebben gesproken met wat. er gedaan wordt. En mensen die zelf in actie zijn gekomen om het beter te maken in hun wijk. Uh, dat was ontzettend leuk. Dus hoe kan nou Nederland, Aruba of Curaçao of Sint Maarten ondersteunen om armoede te bestrijden? Nou, dat uh, vervolg kwam vandaag. Uh, we hebben gesproken onder meer met Glenn Today en een wetenschapper uh, van de Bureau voor Statistiek. Om hoe meet je nou armoede? Hoe krijg je nou in zicht? En vooral, wat kan je er praktisch aan doen? Hoe heeft Nederland dat gedaan? Welke voorstellen zijn er nu om dat bij de best nog beter te maken? En er kwamen ook allerlei vragen. Hoe kunnen we dat voor Aruba doen? Voor Sint Maarten, voor Curaçao? Wat moeten we doen om echt concrete maatregelen te zien zodat mensen uit die armoede kunnen komen? Of het nou kostenverlaging is, of verhogen van het minimumloon of andere oplossingen. Dat was heel praktisch. Uh, en dat helpt natuurlijk, want daarvoor zitten we hier bij elkaar bij het IPCO, om het beter te maken voor onze mensen. En wat mij betreft dus vooral om armoede te bestrijden. En ook in het thema, zullen we maar zeggen, van um, criminaliteit en ondermijning te bestrijden op de eilanden, is er ook um, nou, misschien nog meer ruimte om nauwelijks verbanden te kunnen, uh, voor een samenwerking te kunnen streven? Uh, vast. Op zichzelf is de justitiële samenwerking in Nederland goed. Uh, in Nederland, in het Koninkrijk, hè, is goed. Dat is een van de voorbeelden waar het Koninkrijk eigenlijk best wel goed loopt. Uh, de cijfers zijn ook goed. Ik heb laatste cijfers bijvoorbeeld van Curaçao gezien. En dan zie je de criminaliteit ook echt dalen. Um, maar kan altijd beter. Uh, mijn, ik zou zeggen, mijn urgentie zit hem veel meer bij armoedebestrijding, waarmee je overigens ook weer criminaliteit bestrijdt, uh, dan wij nog veel meer inzitten op criminaliteitsbestrijding. Waar hebben we nou uh, surplus, zou ik maar zeggen? Um, kan deze publieke middelen nog beter kunnen gebruikt worden aan de, om deze taak te kunnen um, voldaan, zoals armoedebestrijding? Ja, Aruba is een autonoom land. Uh, en dat surplus, dat is aan Aruba om het aan uit te geven. Maar goed, als u dat toch een advies wil. Mijn advies is, je moet zorgen dat als het beter gaat met het land, met iedereen beter gaat. Ook met de mensen uh, die het arm hebben. Omdat dat niet alleen die arme mensen helpt, maar de hele samenleving helpt. Zo hoort dat ook als je veel hebt, leef je liever in een samenleving uh, waar iedereen kan mee profiteren, dan dat je als egoïst het alleen maar voor jezelf houdt. Financieel toezicht, zouden we maar zeggen, in het concept van een rijkswet, uh, financieel toezicht, de RAFT, geeft dit betere beeldvorming om dit te kunnen lukken? Nou ja, dat financieel toezicht is een, is een ander verhaal. Uh, ook zonder, uh, financieel, althans met het financiële toezicht zoals dat nu is, gaat Aruba in de groene cijfers. Uh, discussie tussen Nederland en Aruba, of er nou een rijkswet moet komen of niet, laat ik tussen de Nederlandse regering en Aruba. Van mij betreft hoeft die rijkswet er niet te komen, maar ik zit niet in de Nederlandse regering helaas. De verhoudingen nu tussen Aruba en Nederland, zal ik maar even voorstellen, met ook met andere eilanden die autonoom zijn in het Koninkrijk. Zullen we misschien nog verandering zien in deze? Want men is een beetje bang dat er nu een rechtskabinet aan het vormen is in, in Nederland. En hoe deze, uh, de koninklijke relaties zullen misschien een soort um, verandering inzien in de banden. Ja, dat zou goed kunnen. Uh, wat we tot nu toe hebben gezien van het kabinet wat gaat komen, is niet zoveel. Dat is één zinnetje. Uh, uh, dat het belangrijk wordt gevonden, ja, wat dat zegt, geen idee. Dus het zal heel erg afhangen van welke bewindspersoon er is, uh, hoeveel geld Nederland wil, wil besteden. Um, ja, en eigenlijk wat de grondhouding van het kabinet gaat worden. Gaan, gaan we dat koninkrijk als knellend zien en die eilanden als vervelend? Zoals de PVV zich eerder heeft uitgelaten, dan worden het echt slechte jaren. Um, maar op het moment dat, uh, dat dat inzicht is gekomen dat we dat koninkrijk gewoon het beste van moeten maken. En dat we bovendien ook iets moeten doen aan armoedebestrijding, ook. I televidente esaki tabata nos informe pa awe di Boneiru i for di Hulanda. Nos ta bai pa un korte komersial i asina nos regresá, nos tin mas notisia. Keda ku nos. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di kuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa karton i container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil, pa un medio ambiente sano i bichnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Selibon. It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda den sintonia di E-News aki na Energia TV. Nos ta pasa awor pa nos informenan den region. Djaweps des tres di yüni 2024 na Kòrsou a tuma lugá e promé ora di pregunta pa aña 2024 ku Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Charles Cooper. E tópiko ku a wòrdu tratá den e reunion aki ta benta di UTS. No, na mi duna tòg un pida introdukshon riba e parti di benta aki di UTS. Ta un kos ku a sosodé un par di aña pasá, pa ta mas eksakto 2019. E tempu ei, 25 di mart 2019, nos tin e agreement akinan i ami no tin ningun problema pa pone e agreement aki na disposishon di Parlamento pa Parlamento por haña inzage na dje. Nos por lag'é dos, tres siman mes pa Parlamento por tira, tur e miembronan por tira un bista riba dje pa asina haña sa ta kon inter òf kiko ta e deal ku a bai ku den e kaso aki e kompania ku yama Cable and Wireless Curaçao Holding BV United Telecommunication Services NV. Dus esei ta e parti di Cable and Wireless Curaçao Holding ta esun ku a drenta e deal ku UTS di un banda i nos komo shareholder Kòrsou di otro un banda, e shareholder mayoritario. Kisas ta bon pa nos refreská e memoria ku UTS ta tin dos shareholder, den e kaso aki gobièrnu di Sint Maarten i gobièrnu di Kòrsou. Pa un 87 por shento di un banda Kòrsou i un 13 por shento ongeveer di parti di Sint Maarten. Anto e ora ei e gobièrnu kaminda ku señor Azita Susleito tabata ta e gobernante en kestion pa den e ministerio ku ami ta dirigí aktualmente, señor Azita Susleito di partido par ku ta esun ku a bende e propiedat aki di pueblo i e tempu ei nos den oposishon a bai hopi fèl kontra di e benta ei. I a bisa nos den sala aki ku nos no tin nada di bisa eigenlijk, pasobra no ta manera Sint Maarten ku bo mester bin parlamento pa bende propiedad di pueblo. Mi tin ku bisa danki Dios nos despues di dos benta, despues ke benta tambe di PSB pa un florin, ku tambe mi ta kere ku un momento dado nos mester bai indaga den Den e parti ei ta kon bin por a bende un propiedat di pueblo, un banko, pa un florin ku APC. E situashon aki ta un bèrgwensa pa mira kon gobièrnu ta atendé ku propiedat di pueblo. Minister Cooper a keda ku e mesun opinion te dia di awe pa ku e benta di UTS. Un simbolische gulden. De kosnan aki ta un bèrgwensa ku un gobièrnu ta asina aki ku propiedat di pueblo. Esei nos tabata tin e opinion ei komo oposishon i te awe nos ta den mesun pensamentu ei ta un crimen locual cu señora Zita y sus leito a haci contra di e pueblo aki pa bende UTS. Nos a hasta bisa e tempo ei pa sikiera laga e infrastructura keda, ke men di bende e parti operacional di e telefonie na cas, dus e parti di fiho di telefon na cas y e parti di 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 como sa di di voice, e parti di di bos celular na mi mes aki, internet, bende partinan ey, parti comercial, pero e parti di infrastructura ta un crimen bo ta haci si bo bende infrastructura di telecomunicacion di un pais manera cu a bende. Es mas, Asta e tempu ei, anto mi ta menshon'é awor aki, pasobra e tempu ei mi kier a kuestioná e ròl di Chos Romero den e benta, pasobra e tabata un di esunnan ku señor Zita Cisleito a pone den e komishon di benta, di negosiashon, kaminda di otro un banda e mes tambe ta fèr Den e parti di Fair Trade Authority. Entonces bo ta puntra bo mes, bon, ta ki, ta ki, ta ki pechi bo tin? Di otro banda e mes tambe ta den Vida Nova como un di e comisarionan di Vida Nova. Ke men di, kere mi, en berdad ta un, mi ke yama e palabra, e palabra no ta nechi, como se den parlamento aki, pero echt ta un cos di hopi straño na mi mes aki a sosode rondó di e benta di di UTS y esey esey a pone tambe cu e benta no a bay limpi. Men di e benta a sobra un rabo fofelo cu te awe nos ta den nos no bay ni arbitrahe ainda pasobra corte bo bay ta arbitrahe bo bay pasobra esey ta para den e agreement. Pero te ainda tin outstanding di ocho miyon dòler pegá den un escrow account ku un par di disputa ku no a wòrdu resolvé. Por ehèmpel, Cable and Wireless ta alegando ku ta gobièrnu ta tin ku karga e afloeiing di e dos direktornan, Carty ku De Geus. Pasobra bo eliminá e kompania òf bo bende e kompania, bo ta tin ku deal ku e trahadónan, inklusive e trahadónan ta e dos direktornan. Reynox Calmes, lider di frakshon Trabou pa Kòrsou, tabata tin palabranan fuerte kontra Hulanda durante e reunion di Parlamento di Reino, IPCO, riba e tema di ondermijnende criminaliteit. Si en berdad durante presentacion di ondermijnende criminaliteit, ta crimennan cu tin influencia riba bo pais, caminda hendenan ta drenta via di negoshinan cu tur eseinan pa pa laba placa practicamente pero tambe domina e parti social di bo pais. Durante esaki Hulanda tin un presentacion, anto pa mi cos ta masha simpel. Wak, henter asuntu aki ku ondermijnende kriminaliteit den Reino ta bini dor di Hulanda. E ta tuma lugar pa medio di un kos ku yama kokaina, droga. Anto ta haf di Rotterdam ta esun ku ta e hasié lukrativo pa tur pais sobrá den Reino, inkluso nan mes. Mi por a mustra su riba sifranan, por ehèmpel, ku na aña binti binti i unu nan a kohe 73,000 kilo di kokaina nan a konfiská. Enton na aña binti binti i dos nan a konfiská 73,000. Mi a bisa korekto? Pa mi no bisa kos robes. Na aña binti binti i unu tabata 70,000, na aña binti binti i dos tabata 73,000 kilo. Pero esaki ta resultá ku ta 74 por shento mas tantu ku na aña binti binti, ke men dos aña promé ku esaki. Ta un subida drástiko. Na aña binti binti i tres numa bo a mira ku nan hasi kuater shin piku detenshon, te ei nan tin registrá 45,000 i ta mustra ku a baha. Pero sifra no ta tur kos. Nos ta papiando di esunnan ku a konfiská so, tin tambe esunnan ku no a wòrdu konfiská ku ta mas grandi. Anto pa loke ta trata Kòrsou, mi ta kòrda na rondó di añanan 2000, Hulanda pone preshon pa pone 100% kòntròl na aeropuerto di Kòrsou pa hendenan ku bolita no subi bai Hulanda. Pero awor aki nos na binti binti kuater, anto nos tin warakosta, pero Hulanda a manda su barkonan di marino bai den nos awanan teritorial pa bai kontrolá supuestamente ku ta ku e droga manda Hulanda. Pero awor ta ta mirando ku nan mes no ta logrando. Anto mi pregunta na nan ta ta, ki dia nan ta pone 100% kòntròl na hafi Rotterdam? Anto es mas ku e barkunan ku nan a bota pa bou ya ku no ta logrando na un 100% kòntròl. Anto ta tuma nan falta, nan negligensia dor di mustra ku nan no ta logrando. Ta bu teori ku naturalmente tin ondermijnend kriminaliteit ku ondermijnend kriminaliteit ta kuminsá entre otro na Kòrsou i Aruba ku tur esakinan tambe. Anto ora di Hulanda ta mustra nos i eksigí su kosnan anto mitá nos tambe di nos parti mester mustra riba e parti ku nan tampoko no ta kumpliendo manera nan a kere ku nos lo por hasi. Hancho pa nan, fini pa Aruba. Bon, e ta simplemente e no ta hancho pa nan fini pa nos so, e ta tambe ku semper nan ta buska di mustra bo ku ta nan ta superior ku ta nan sa mihó. Ta wak ku nan ta hasiende a resultá ku Hulanda bosan tampoko no por. Durante di IPKO a keda papia hopi di trahamentu huntu, segun Reynolds Calmes, mester kòrda ku e komportashon di e polítiko hulandes no por kambia pasó e ta parti di e pueblo hulandes. Wak, bèrdat na IPKO kinan kuminsá papia mas hopi ku e di traha huntu traha huntu no. Nos un keda kòrda ku E komportashon di e polítiko hulandes no por kambia pasobra e ta parti di e pueblo hulandes. Anto e pueblo hulandes su pensamentu ta ku Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, bes tur hende ta di nan. Mi ora nan papia ku bo di traha huntu, semper laga nan bot'e riba papel, pretu riba blanku kiko ke men traha huntu. A bes mi no a duna masha oido ora nan a papia esei pasobra echo ta i ta keda pa nos ku den nan forma di atendé ta di purba trata nos manera ku nos ta inferior. Anto ami no ta sinti mi esei, anto mi no a asepta ei un bia tampoko. Ta p'esei den e plataforma di IPCO nos ta partnernan igual. Anto p'esei ami si no ta bai diskutí riba vergelijkbaar ku no. Ta abo ta disidí komo ta laga un trata bo. Anto riba esei p'esei mi a trese adelante awor ei. Sigur e puntonan kaminda nan no ta logrando ku e parti di ondermijning kriminaliteit. Nan ta fayando. Kiko mester hasi? Si nos ke traha huntu di bèrdat, si nan ta papia di traha huntu, so ami ta kere traha huntu ku mundu, no? Mi ta kere traha huntu ku ku den Reino so, por sierto. Ta nifiká ku huntu bèrdat nos tin ku invester. Si nan ta mandando tantu miyones, un punto piko, 1.2 milyard euro pa atendé ku un guera na Ukrania, bo tin un guera soft aki banda di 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 droga, andermijn kriminaliteit, mes ku bo por atendé. Ki bo ta atendé pa fo'i kasa e banda? Anto aki nan no. Pero den mes rosea, Bo ta mandando tantu sèn afó awor aki nan bolbe bo ta 400 miyon riba e presupuesto awor pa asuntu di Ucrania, pero aki nan nan si pa nos e e asuntunan di covid, debe di covid, un pandemia pa buta kondishonnan pa nos ke mewak. E kosnan aki ta gewoon facts, ta hechos, mi tin ku habri hende su wowo, tur hende sa bon bon. Anto ora no bin bisa mi ku hende traha huntu, paso Hulanda su interes di traha huntu mas bien ta pa e a wak ku e ta hasi drenta domina òf den kaso aki di ondermijnen ta pa Kita fe riba bista ku ta e ta fayando, anto mañana ta bisa bo ta bo santa kumpli. Minister Glenbert Croes ta biaha direktamente pa Spaña, unda e tin riba programa reunionnan importante riba tereno di energia sostenibel. Ta sali pa Madrid pa tres dia e unda ku mi ta bai tin reunionnan ku Acciona Energia ku ta hydrogen, nos ta bai tin reunion ku Repsol ku ta e tema di e parti di tank tank farm. di di e refineria y nos ta tin reunion cu Siemens Energy di Alemania cu ta interesa pa drenta den e e oportunidad di hydrogen na Aruba y mi mi speransa ta cu lo mi por yama for di Madrid mes of asina cu nos yega Aruba cu gran noticia di di proyectonan nobo cu ta realisa cu ta bay ta rumbo E, ban bisa, e ekonomia nobo aki, e industria energetiko sostenibel aki ku tantu nos ke impulsá i i krea otro krea otro pilarnan i krea otro kuponan di trabou tékniko, por ehèmpel pa tur esnan ku a traha den refineria por haña un otro trabou, esnan ku kier tin un kambio di karera ku no ke traha mas den sektor turístiko ke bai traha den e sektor di energia sostenible. Los hóbennan ku ta studiando Ingenieria, chemical engineering, ta haciendo diferente estudionan tecnico na Hulanda of unda cu nan ta na mundo, si ta na Merca, Hulanda of unda cu nan ta studiando den Centro America, Latino America, cu nan sa cu tin industrianan tecnico, cuponan di trabou tecnico pa nos profesionalnan hoben, pa nos yunan di tera ocupa e puestonan ey. Y mi ta kere cu e ta un oportunidad. Un capítulo nobo masha bunito mes cu ta habri pa nos hobennan profesional bin bek y tambe pa tur e ciudadanonan di Aruba, profesionalnan cu ta den exterior, cu por ta na Qatar, Saudi Arabia, Hulanda, Surinam, unda cu bo bisa. na rond mundo cu tin Rubiano cu nan lo por bin bek Aruba y ban bisa aporta na e progreso di nos pais y tambe regresa bek seca nan famia. Minister di Labor Glenbert Croes den un conferencia di ILO na Suiza a tuma nota di un rapport di United Nations High Commissioner for Refugees. Aruba su economia ta un economia noble. Nos ta absorbando a base di e necesidad cu tin riba mercado laboral cu e progreso economico cu ta wordo impulsa door di nos turismo, nos economia ta absorba Hopi di esnan ku a bin Aruba i a keda ilegal. I mi a tuma nota di e rapòrt. Mi ta bai loke mi ta hasi asina mi yega Aruba mi ta konvoká tur stakeholdersnan, bo por bisa UNHCR, ACNUR, PADF, HIAS, Venearuba, Solidario, IOM, mi ta tur tur stakeholders mi ta mi ta konvoká pa nos hunto tambe na nivel di gobièrnu papia pero tambe na nivel di stakeholders papia i keda make sure ku e approach ku nos tin ku segun mi Ku e politica di integracion ku tin responsabel nos lo por atende hopi di e temanan aki, pero obviamente reconociendo ku Aruba su espacio como isla ta ta limita. Esey no ta kita ku ta biniendo mas hotelnan riba Aruba, ta bay tin mester trahadó. Tanten ku nos hóbennan ta lantando, pero tambe ta bai bin otro desaroyonan den loke nos ta yama industrianan den den e sektor di energia nobo, energia sostenibel, ke men ta bai tin un diversidat di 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 oportunidat. Nos ta bibando na un realidat, loke bo ke sigurá den sirkunstansianan asina, meskos ku nos ta stima Aruba i nos deber ta defendé i protegé Aruba, nos mester perkurá pa esun ku ke bin yuda nos den e desaroyo aki komo trahadó den nos sektor ekonómiko, Bin ke mesun balornan, bin ke mesun apresio pa e oportunidat. I einanan nos mester keda invertí di sigurá skrutiná, screen, pa bo haya e perfil pa bisa korekto di e siudadanonan ku bo ke permití drenta legalmente bo merkado laboral pa nan yuda bo tene Aruba bayendo den bon direccion, ke cordialidad, ke hospitalidad, ku e dedicacion, ku e amor ku cual nos tur ta traha. Y eynan ta bay ta e desafio di gobierno y p'esey mes e manera pa bo haci e ta percura pa tur stakeholders ta involucra, percura pa full gobierno ta ta riba riba un liña y pa nos stem af kico ta e maneho mas efectivo pa hiba. Prome Minister Luc Mercelina di Sint Maarten a duna un bista mas cla y mas detaya Riba e diferente opshonnan ku ta ser konsiderá pa yuda resolvé e krísis di energia ku tin na e pais. At this particular moment, of course, the hot topic of our nation is our failure for energy supply for our country and our people. There is a threat to actually our safety and our livelihood at this particular moment with the insufficiency that we are encountering concerning our supply of energy to our people. I realize that very, very, very good. That is also the reason that I am not entertaining especially the negative powers that are trying in all ways, in all ways to actually make sure that our solution-oriented approach will become a failure. We are now in a phase that we are even so far that we are entertaining actions in the society actually to promote failure of a basic security that we have to guarantee our people of our country. We are avoiding negative powers. We are looking for professional solutions that I will discuss with all of you. And we are, and you will realize that we are bypassing political rhetoric and political games because this government is realizing that we are in a situation that focus, commitment, and seriousness is of essence to solve the problems that we are in. As you know, there is an insufficiency in our capacity to supply the energy to our people. And we are now in the phase that solutions has to be presented. on immediate, short-term and long-term for country St. Martin. And I dare to just open a little the options and possibilities that we are now contemplating to help our country out of this crisis. Promé Minister Mercelina a duna di konosé ku gobièrnu mester buska solushonnan inmediato pa e próksimo seis lunanan, komo tambe solushonnan pa korto plaso pa por kuminsá inmediatamente. You have to realize that when we took over this government, there was already a backlog in actually deficiency in actions and decision making for to guarantee continuity of energy supply for our country. This has been neglected for years by our authorities, and all of a sudden, this government is now in a difficult reality with the country. We are not pointing the fingers, we just assume our responsibility and we are just working hard to see if we can get short term solutions ready for our crisis. You have to realize very good that we have to actually, in time span, we have to look for immediate solutions. Immediate solutions are solutions that has to be presented now for the coming 6 months. We have to look for mid-long, short-term solutions. The short-term solutions are solutions that also start now, but is going to reach until this, the, this, the 12, the 24 months. And we have the long-term vision and solution that actually starts as of now, but also reaches after the 2 years from now. So we have the immediate phase from now till 6 months. The short-term phase is actually from now, but especially starting in 6 months from now till 2 years. And the long-term vision is what can be done after stabilization of our situation, starting as of 2 years from now. We have been looking around for options and solutions. The first solution is the generator containers. That is what we are looking at, and there are two options for this generator container search. The first one is the option of just renting the containers. You rent those containers, they come on the island, you pay a monthly fee. Added to that, the fuel price to it. And after the amount of period that you had a contract with this company, the containers will be recollected and they leave the island. The second option is that we lease the generator containers also, but in this case, we're going to make a deal in the context of lease to own. That is a second option that we are looking in, and we are quite far already in analyzing the options that we have, but this is the second one. I'm just going through the whole arsenal with you. The third option is the power boat or the barge boat that we are bringing. And this barge boat is, of course, we have at this particular moment two of them in Santo Domingo. We have one in Guyana and we have one in Brazil. So we are negotiating with those companies that have these boats in the vicinity to see how we can get a agreement with them. Tambe mester tene kuenta ku e gastunan pa e vishon di pais pa loke ta trata energia renovabel i bèrdè i pa invertí den reorganisashon di infrastruktura di planta di koriente. The fourth option that we have is combining the barge boat, the power boat, with option one being just barge boat combination rent of a container. And the fifth option is combine the rent to own container with the barge boat. It all comes down to when you are analyzing the approach to solve this problem, you have to realize it's not only costs for the generator and or the barge boat, etc. Your total financial picture that you need to solve this problem for the coming 2 years is that you have to realize that you have to have finance for containers, and I will explain why, barge boat, I will explain why, the combination of both. Start ordering the big diesel generators that we are not now functioning and above the 30 years concerning their lifespan. And the fourth one is what are we going to do once we stabilize the island? What is our vision plan for renewable energy and green energy for the country? Next to that, while we are taking those decisions, we have to invest and reorganize our infrastructure of our power plant. You cannot order three huge, expensive diesel generators and leave the plant as it is, and you do not have the infrastructure with security to make sure that you treat these very expensive units good for them to have a respectable lifespan too. Next to that, we are looking also to the possibility to build in a fuel farm to also give some sustainability in the nearby future. So it's about the boat, the generator container, start ordering the three diesel generators, reorganize the plant, look for the option for a fuel farm, and work start working after 2 years as of now already, but the accent after the stabilization phase for the future vision of alternative energy and green energy. They all go parallel with each other. It's not the one following up to the other. So your financial package, preparedness plan that you have to be very strong to deal with all these five to six pillars that I just mentioned. It's not that you just have money now, need money for generator containers. No, you have to have money to start on all fronts to get this going for over 2 years from now. Promé Minister a bisa tambe ku su persona a tene diferente enkuentro ku e kompania GEBE. Awe e minister a tene su di tres reunion ku GEBE pa haña un bista general di e kompania, pa asina por ta bon informá komo representante di akshonista di GEBE, pa di e forma aki por tuma un desishon responsabel pa kontinuidat di suministro di energia pa e pais. To give you some example of what are we talking about in prices, these are options. I have my third, but I have had a lot of meetings already, official and unofficial, but three very official meetings I had already with GEBE. I had one on the 30th of May, one on the 7th of June, and I have tomorrow a third one, the 13th of June, for us to have a good total overview that we are well informed as shareholder rep of the GEBE for us to take together a responsible decision for continuity of energy supply for our country. So tomorrow, the meeting of tomorrow that starts at 2 is a very important meeting that everybody is now finalizing their homework for us to be able to make a decision how we're going to move forward for the coming 2 years. We realize that there are not much options than what we presented. Our restriction or what is critical for us is all this has a financial picture. And we have to make sure as a country, once we take that decision, that we can carry on the responsibility for the continuity of payment to guarantee the people of St. Martin stability in energy supply. If you're talking about just renting containers, we are looking into even options till $500,000 a month. Imagine, it's big, big money we are talking about, while outside there, people are playing politics with this, and that's why this government is not entertaining the community milities that are going on, because this is a serious national matter, and we do not have time to play politics with what is going on. This is a serious national problem. If we go for the lease to own concept, it can be because we're trying this with the other company that wants to go with this formula for us. We are going to pay approximately a settlement in 36 months, where we're going to pay a $200,000 per month. All the figures that I mentioned are figures, preliminary figures. Those definite figures are coming tomorrow. And we are talking here about exclusiveness of fuel consumption. So we didn't talk yet about the consumption of fuel to keep these containers going. Televidente di Energia TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá E-News di awe djabièrnè, 14 di yüni di aña 2024. Pa ami tabata un plaser pa ta bo lesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e tremendo programashon di Energia TV. I al final, televidente i oyente, no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi, un bon wikènt i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao!